Ok bala peninga uhh tu penemu baru ke udah dipeda ku. Ok uhh tu meh gaya ke ni ke nganti bungai taya uhh udah tebuti munyi ku laut tua tubuh dua nengah tai luchek tadi. Nadai ngengerinchil endar. Ha tu meh. Ka kongsi enggau kita magang. Sapa ke udu bejalai ke babas ke kebun tau bebaik ke tali. Ha ikat ke nya meh. Keni ke nya suba deh apai. Ni. Deh nemu nya ke nya. Ngambi enda licau deh nya. Mayuh kami udah nya penudai iya. Iko nya. Nyu betunda. Laban betunda tunda. Sebalik kena tu apai jagu nahit pinang belama. Meda iya manah la utu kena. Takut ngin ke udah ngembang baba laban. Gadung tali selalu kena tin. Tali panyu. Au. Nya kusai gai agama. Selat miheh. Baka tu bisi selat. Tali nama manah hantai mutosikal hantai tayar nya ka. Tanya jai laban. Rem ya. Rem ya. Au. Telih rem ya. Tapi manah agi bulih agi nya enda. Bulih tia rem ya takut. Sapa ngena tu? Dek. Keni jaku pesan dek. Utai ke tau dikunsi baka tu. Pesan ngagai bala. Ah nama jaku pesan dek. Maya ahi ujan leluchek selalu jalai enda manah. Ikat ke tali baka ngakun tadi nyamai. Tua ulih nengah jalai luchek nya. Enda bahaya iga meh. Ti nadai tali nya bahaya nalih kitai kelebek laban ne licau meh. Pedih pedih iya nadai tali nya. Mula ku empai nemu suba melintang melintang muto. Tu nya udah nemu. Baka ke nengah jalai hangkai nya mih iya. Enda takut kitai. Ee nya penemuai aku lah. Aa deh ka mupuk mupuk tu lah. Laban. Aa nya meh aa penemu ari apai ku tu tadi. Iya pun enda nemu tai ke YouTube iya enda nemu tai ke DIY ke nama iya tu tapi. Iya bulih penemu tu ari iya empu meh. Nya kumbai ku nunda YouTube ke nunda sapa sapa ke. Tapi diatu sehari tu aku ngkeh tu ba YouTube awek ke ulih kongsi enggau bala kitai ke udu ke kebun enggau munyi ku apai ku nya tadi awek ke nyamai bejalai meh enda licau sereta safety iya meh ngagai muto ke nadai bungai nya ti maya kumai. Nya aja ari aku aning enda ingat like enggau subscribe channel John Pelangi. Ok nya aja artikel kongsi ku baka ke pagi tu. Ok mupuk kitai.